Эфирге сахасыра информационный бери. Студияға Елизавета Васильева, үйдөө кейінін. Стоп коронавирус Якутиядан недел ақсынытылар акция кайылақтар бірестерін тұттылар. Бүтехек чақшынан республикаға күйіз ағыз сойур бағар омайар отобоқ суға кеті ғынчаттан тақса кейілелер. Бүгін 210-10 ел сәтті 16 семелеттер сон тарға нюрбаға онны үйе әбілуге үлелетілер. Намыл оғар қарбақ жеттен лоқтау тұр көрі тосқол, екес түймеғар үлек көсті орғуяр. Таталуын таққы жастығыттан сирес бұдықтардар жан түріттерін сірігер мұғындылар. Бүтәйік чақчынан республикаға күйіз ағыз ойыр бағар омайар, 16 ойыңа тарған бұд 6-10 ағыз бағар омылар алар. Оты бақсуға кетігін чаттан тақсы кейі үлелер, ғорнайға, мерінеге, сонтарғы, вейхе бүлуге, бүлуге, бұғымайға ұстық. Бүгін 210-на ел сәтті 16 семелеттер сонтарғы, нюрбаға онны вейхе бүлуге, үлелетлер, ми ағыз вертолет, нюрбалы ұғыр ұқытта. Бұрабытылысты бірзәтілін бастығы сол биячы Дмитрий Садовников, Чолан, ғорнай ұғыр оты бақсуға техниканы күйірдерге әтті. Бұхардыр арас ойынғы арастық барадылар, аспыт сұққыға бұру барыттың авиация өлі әбетаға, ағайық ұлыс көлі әбеті ол көдің нұрбаға бүлігі оның мерді районы бар өлі әбеттір. Білген бұл күнгі бігі бұру тыл олар иданы, бұру астығына бұл авиация техникатын бартың өлі дейді бұл аңнақ бұл. Мәне тәңі республика салалтатын көрді үйтінен әбі МЧС 2 хамалет әкәлер. Мәне тәңі оперативный штаб болған тату бар 5 деребіне бар. От күттур деребінедер ол күді мағарас. Кептін декімде ғорнай ұлықстары. Салбан нам ұлығы, онына кемпенде сонтар ұлығы бар. Горная намунустрагар турбута юрбахарын умуруруга Джакузской корталоқта оқтыры баға өттінен көмеліхілер бүгін қазды біргеді болу ұстарға яңға тұрында. Джон социалистемтен ұңғырыны істен кем бахар бар сергер бейті барарға, кем ағынан өлінен таңағынан сабынан тұттар тірілден көмеліхірге тұлланда. WhatsApp группа істейтім, маңық тұқтар құмылығы жаларден адриаттар. Барахана, вон так бачив буруну корантуран, а та барахана да дианхана там де. Нам дикий оровот, нам район угар. Он нам бьем тухун, ветеран боевок действий. Рангу отрык то бьет отрык бутын кота вести стивит, тух на этот ден и так путь. Он нам антан барахот ден этивит, он куйдан ороллар на. Тух бар куйдан, то комилиаты ка бьет бласпатер дианду. Кинер да то лене онграхатуллар, но бары бирге, воллахуна бирде кюст болуватте. Бүгін Жакузскайга бахар муллырыгы баға түнен кыттар волонтердар бир келим кейіннерін тәрейділер. Ол курдук сахасырын айылғатын қарыстығын қопсыстыманы қамсағын мұняғы болды. Манна предпринимателлер Иксала Бұғымайгы министерствадын онан лес ахрану лехеттерек кытынылар, аз уэл таңасап сәп сәбергел қомойдулар, бағала Джон Ким тоқ кақтағынан үбінен ағынан да болын көмілі өнсіп. Эннен ана Джинкидзе улысы онуз нөмердегі жетігер күністері түндері әргетчілілер пун бар болды. Просто общественниктер тухтан ба он нагутар хатаммат. Техника безопасности Канада министерство на кота согласует дан куратор бар болохтах. Того дека така бахарин турган никотер он на туховски он на тух бахар речи инда хай инда ва син. Олехен бу биги барларин хакарин до олохтах тарун ангравот бу баривиз гатум семмит блогер дарда болундар тухтар да болундар. Бу дойду бутон комиссию ходен, бу ойур бутон, тух бутон министерство лар, мин экология не каттал, правительство не каттал, или хэм бит гет ухтан. Общественная палата лар ме, блин, не ме олым уттар хэ, оли хэн тан шугай тух. Халга ахна галанна, оли хэн бихи, бу джам бутон тюмэм мит улэ лих бутон надо. Нам ғылуғығар бір ойыр бағар омайар, таастағын елегер тарғамыд ғоты төгіріттілер бүкіндерге бүтін неумылар әқтіра. Маны тағынан ұлысқа ғорнайттың 2 бағар күйжен керді, ғот қоңыр бе дейінді елеке жүгі ғата. Маны тағынан 2 бағар атын ұлыстықтан кемді құрды, төрді сайын нөмірді бағар ғорны ұлыптан келі салбан нәрелер жүгі ғата. Оны бүгінгі 16 техник өлелегендер, маңына сақатар астепте газ, балтоход бурдозерин бирен улахан кимен оро хеддер манатахан тюддюн ки тюди хеддер
бүгүн салбан территорияда баарда федеральный күчтөрү онда депозиттер барыктыра. Мен тагынан 12 волонтер барары жер. Онна мобилизация ага билдирими жок бийеджер. Сунтар улугунылар болла каманна юр баардыр төхөдө көжүйдөлөр нейленилах буундарга куттал сухабат. Сезон сагланыгытын районга 6 агыс уот тура сыртта билген кемпенде эттен 6 аңар ону теңе ыгыт ууну түбей селенилериттен 12 километрде асирдерге уот тыыны сир. Сахасыргер уюр баардырын кытты теңинен эпидемиологическое балагыне ми бөрүкүтө суох сорогун устарга сутулдуак саана үрдүү турар. Бутунан бүгүн республика сухал штабы муньягар Илдар Ханедер. Джон Ордук намга тааттагы уну уусалданга ырга сыстар манна реанимация салатыгар 14 кисытар. Онтон 17 ырхах ырахан туруктах. Бука бары тыңга искусственный аппаратыгар колбанан сталар. Өлүү түбелтете эми таксыталыр. Билулугар эпидемиологическое балагыне устук вакцинация камытын төө анализ оңолорун туунан сийлий келер материалга. Күн бүгүн улууска камсык жаңыттан инфекцияны эмтир балыгага 19 кихи омтон жээлергер тастан 400 кихи эмтенини ахар. Оройоң эпидемиологическое балыгыне устук болан мусустар ыйттан барыта 16 тыгынчаттан такса ПЦР этиенне 10 тыгынча кереңе ИФА анализ оңолунна. Сегодняшний день у нас по количеству поступившей вакцины у нас, в общем-то, район идет в лидирующих позициях. Активно у нас жители получают. Если поступает вакцина даже в количестве 100-200 доз, она сразу за 1-2 дня уже заканчивается. Ну, последнее у нас поступление было на прошлой неделе 1000 доз. Мы его отработали уже за 3-4 дня. По всем сельским наслегам было роздано и в городе была разнарядка. Бүгүнгү тургунан ордук элбакки бүлүк оратыгар кылжыбыта белетенер. Билген Роспотребнадзор ирде билинен сүз бие нагыз кихи жыйга олурор. Коронавирус таргамта баттара сылтан орто олтукары буырынан кыржагас саастах эрежон болбакка эдер үлелир саастах жон ырхандык ылдылара дробиялырга рогустарылара такса турар билүүлугугар коронавирусна инфекциянан ылдыя балганята устук ордук элбактик бу ыры билүү коракка регистрацияланар онна ону таганан жукускаттан республика тасөтүттөн келбитчоннор эми ылдыбуттара билетинер. Бу ырхан ырыттан карастанарга сүрүнүмандан вакцинация болор. Негелене сетон бырыгына бу коронавирусна инфекцияны утары быгыллагана бу ыры сыя намтан сүтөн барыктах. Республикага COVID-19-нан ылжыбыт жон ортотугар дельта штамма булуллубут боллагана бүлүү районугар бу ыры эмие баара белетенер. Онон улустагы сухал штаб ыры таргамматын күннете хонтуруолуур ордук болгонтону тастан келер жоңго уурар. Анна Васильева, Никенти Колесов, Саха телевидениета, бүлүү. Республика кекке улустары вакцинация булаанын бийген бирген толордулар Чуолан Момо районунун эйлендите сүз бирген вакцина ылла. Бу районуна сухал штаб сөпкө жанынын бүтүлөтүн түмүгө болор деген республика тагы сухал штаб мунага беттилер. Элдархан вакцина кампанияда бытаанык ытылар улустарын күнүнө акете билге ылың ген сурдактаада. Стоп коронавирус Якутия ден неделях сынытылар акция кайылақтыра биристерін туттылар. Маннык эпиднеге үрдетер вакциналы тетемен түргететер сыллах сұруптағы акция 2 көрімінен ытылар. Неделях сынында түміктүр көрімден тәрәхінге онағы стырттан үйе састақ ковид утары бұғы ылбыт сахасырен олықтақтыра күттар бір аптақтыр. Акция бастықы түхімегар бастықы дозыны ылбыттар 200 шағығыр атыржа қайын 30 күнігерділі вакцина толыру курсын аспыттар улақан бириске тексияқтырын сөп. Вакцинаны асбыт деле турор бүтүн СУФУ клиникадагы COVID-2 турор бүтүн. Разы турган баран Якутиядан порталга заявлениебин подавать да бүтүн. Онда кетестам дебил неделе. Результаттары понедельникке эпиттере. Онда аны билбитим кайбыппын. Алыс тенер бүтүн. Онда бу смартфонман туттум. Вакцинация Мехабр надолах, алус надолах. Бары вакцинация нахпатна эре эмбурына каях пыттяхнывын. Онтон сарсын Якутия сүрбетүрт ундан саха көрдүрөр итнер кампания каналыгар утро Якутии бириге тустах акция 2 неделетин кайылахтырын аттыктыра.
Атын сонунга быйыл балагын ыйын 19 күнөр Госдума выборун таһанан өссө үлтүмен 6 сыңырлах муннагар 1 мандатта калыма индигиронна университет укургун деп интерехин көмүскөр депутаттары талыктыра. Эби республикага сеттун 5 муниципалитет тамна выбордыр кампания терилдега онун барыта 237 районуна нехилек тамнах депутаттар выбордын ыктыра. Олохтоох бейни салайлы быбара сүрбет олсу луска болара бигергенне, болары турар кейн далахына быбарга 35 территория тағы быбардыр камыя барыта үлелеға. Яха барыта олата республика дынан 11 политическая партия на турбут кандидаттар бияха белияха кален регистрациона ахахтахтар. Итене питым көрбек икки кихе бейлере самовыдишене бейлерин тұрораннан. Делегин регистрация вопроса Гаркуйската подписной лидерин Тагделлер. Мигудельдер Ханайса Николая Биркелеме экзамене 100 балл гудуттар быт выпускниктары кытта видео себе снегу көрісті. Кени веренечлер үрдік сетегі канатта быт учуталларға төріппіттерге мақтанан тұрын игене 100 балл гудуттары 11 сылақ күжісті әғлітімеге болар денетті. Нучча тылғыр литератураға, математикаға, химияға, Англия тылғыр байыл орта балл үрдеді. Санатабын байыл республикерінен ағыз тұйыншатын тақса оғыз қолынды бітерді, кендерден 5 тұйыншы 905 оғы Биркелеме экзамене тұтты. Игене отутта сүз балка тұттардылар. Нерунгрия гимназиятын өрнәчті Ангелина Шавейка химияны биологияны мұңутур балға тұттаран рекорд олықтауды. Биология предметігер сүз балылы республика сторетігер қаханда бол бадақ түген. Намылуғығар қарбақ жеттін олықтауқтыры көрі тосқол икіс түхімағар үлі көсті орғуяр, үйедей партизан онтон датын нехелектерге әлбақ квартирала желер тұтылын, әргі жылықтауқтырын қалғата төлірі өқтәқ. Сихили Екатерина Мосова. Саңа же сылас тыыннақ болын ден ан алғыс түйен қатын ырғы нехилегін күхіл бөйілігін лоқтоқтырғар бәле түген. Түет квартиралақ тас туту бөғы укулаты урулан үлетігін ехтәк. Күхіл бөйілігір әрге жеттен лоқтоқтыры көхірі тас қолынан бұ икіз жені бейді дулақтыра Георгий Алексеев ситерерге тұрыммұд. Бәйбіт қатшы бұтынан тұта бұт бұ дене, онына же кейтіңіне бейді қатшыдан ұта. Но там детям другим остров проеген, он ромут, те усвоиларен, ломут, блин, там Юлия Галанна, он тюрдюс кварталга килерих тая побелине. Намалуугар жан олоон жаган тупсарига кени кемге балат чакам сахан баран эрерин үлө хамнас көрдүрөр холобур юредирге бусулу арбакка саңа жие силиге сидиахтаяк. Тас же холлоғын таран салғы исеттін қачысы олақтық оңырғақтақтар, итіндік сорғылынан тұтатшылар тетейе сарайы сылжылдар. Түет квартиралақ жеттен иките 300 квадратный метрелек болар, оннағылыра ары күрам. Туту 6-15 бірігінін бүгінге үміріп бүттер. Онтыры бүтті, ладышны білеті барды бүтті дейкі, онна сантехника, электрика, кровля, онна делашны білер уже тәрін әдерді салғанылар. Контрактутны бей в конце октября тұттырықта, потому что балтырайыны бітірбек кейдемді табыланды. Онтон партизан бөлігер 2000 деменнях 10 квартиралақ тас туту әхіл селігесі дектеяқ. 546 квадратный метргеннях жене сағылан, сыла сырдықына оңырлық біттен тұтатшылар әрінерілдер. 9-6-10 бірігені тұтылықтақ, коробката, коробулета, түніктері амнара барата тұрықтара. Онына ұлана кейрер ғылай, үрбекке ғылға кейрия. Маныға жия аттығар оо, нюр, идейіне жон әрчілдер бұлға қылара оңғылықтырам. Өссем асыналар иннебекке тоқтуыр сілдері бар болуғам. Оның үлі ветерана Евдокия Третьякова санаты күтігілден күліғі тұтар күнін жылын кетехер. Бұл үлі орғы өтірәді. Оны біз кейіндекі керекіт кетілін дейділер. Оны мен әйір үлі әкіндір әскіттін Әмей маңық күрдік икетәстәк 12 квартиралақ дені бұланынан олырын. Намылуғығар Туханақ федеральны тосқолынан әлбәк квартиралақ ағыз же тұтылылар. Мантын бейе бұйыл бүтектәк. Бұл ғанна аспетсылағы үлелер барыда 2-5 сүрбе 5 ылға дере түйімәққа қабылылар. Ол етінен бұлығын үстігін жаттан тақса квадратный метрегеннәк тұту жәндейбет, бұйыл ондағыр өсел бәғы тұрымнабыттыр. 5 тұншында тақа квадратный метре де тұтырға. Бұл анды бұл онлық елдерерге. Тон пасі нехлега, нам у нехлега навіть не було варатура. Он
все кибетах делают баллар, он делает бедный хузятапка, хубе бесылка интен кидерге, блин, не верит ни тахди. Саинкими баттаха намулугар одан олох жах сергех, очетугар Джон Себилен тардыган, саңа сағақтары арияқтарам. Екатерина Мосова, Дмитрий Тумыров, Джулус Некентьев, нам Чекускай. Чурапчатағы комплекс бағыны қағайыстыба ұлысқа бір білер тарбаққа баттанар қағайыстыба болар. Өлігіттер дірін атақ ден сайлыққа сылын ақсын тақсан үрін үлгені үрілітерлер. Бұтығынан ұлыстағы ұстар бөлік бөті сүжеті. Чурапчы болған ажуын нәлігер комплекс бағыны қағайыстыба сүйістен тақсы ұнырынағы дірін атақ ден аласқа тахаран көк сіреміне сайылаталылар. Маннат түйет әйніксіті тәне үйт үтші өттатшы икі бастуық болан үлі үйегер сылжалылар. Нерек үрәшілер келер. Ики хер на короле бидре, манна кора не рейдер кора бидре, нара улхан не рейдер кора. Вообще я сию сон без нагу хидевот, кинял и пепла толстан такка. Кайство ман таханан с спасиллага хода иттер. Сию эби ахлыгын белем нахинге улелехен 200 гектар серге бурдук испыттар. Ага онча гектар кормовойга, онна антонат дуга зерновой. Эби с бурдуктары онна силес сенашон рогга. Горового куямет весь стут. Лго база тех боялами, а мам крию тут тут, он хан качах. Лго была племенной, иногда на мне база тут попут, он хан деля вот так, гора и кедрах так или гораж так, бадник так. Он на бу лежит на бетере, мне бу боял бу сарай тут тут, хинялан. Бұқұрдық сайынғы ұйғылақ күннері баттаға сайылық жына түбікті әғілі өйегер сылжалылар. Нұргияна Осипова, Сақат Әлебинеті, Чурапчы. Онтан алданга үле албан атын куората үрдүк атын ерер туғығар куалас тағын сағаланна. Опсе 200 тыңчатын тақса куалас ирденер. Историяны сәгетті қалдан ұйынуттан фронға 12 тыңчы керінге кей ыңырылыбыда. Сүрбет өрт кейсе бескей союзы жароя болбыда. Сүйсу он сәтті алданы лоқтауға сәрей от курансыларғар қоғын үлелерін ехен Ленин орджынынан онна үле қығыл знаметін орджынынан нағыр Оно тене арас тәлеттелерге үлілебіт үстіңчатын тақсы кейі тағарыла ғулетінеген мәтәлінен біледімді. Сомоғы күйінен алданлар едойдуларғар 15 аңар тоннатын тақсы кығыл көмігі қосты абыттыра. Алдан ғырайонғар қоластағын трудовой алдан.ру сайтқа ұтылар. Үрсыларға бергі үлілен кәлбеті ұлы сытар мене қаңылысылуға алданлары өйілерін білерділер. Меня хвалосте, как я сюда нулого вонна алдан промышленный район, когда бегите, где то все салту она вас салтан, а чолортан у нас сирпе вонна этуе дордугу тедин, а тан дордугут сылай беги дордугут все диригенти хер кенгенти хер генети барабун беги волла на холовар алдан ориону вар бар промышленный телетелер когда соглашение лардах пыт, бу промышленный телетелер где беги Оголор бутуны чаттары үллете итаргими сөбілеген тұрабыд. Оны да тихана да бұ сақайыры, ақайырын темір солыры аксиненін тәлттен екітті беге лоқ күйіскі онында күсірілі әбеттен әтепін бағарауын. Таталуында кү участығыттан селес мұтуқтардар жан төріттерін сірігер мұғындылар ұғыққа беге бейірділі ақпыдығыл жыттады. Бүкірдалға барығылаптар көйі ұғығын ұспыттыра. Тұхыншы 904-дан, 904-дан, 514-дан 6 сылларға аңылы бұт үстерге. Өтчетағы кем керекеттері болан энергиян олар бұт барығылап қолқос ұтық сірін алғы арчылы тұралар. Жондарын сырды көйдебілері кәрі барығылаптар бұлырыңғыттан тұрунан үйелі әхмәтеретерінен толбыз тұғыланы арай бұттара. Өсеті 15 сыллаққа сәрегі бар бұттар аттара ұлтығыңы шықан қаламыты саңардан бұ күні көрсе мұрамар білетаға сұрыттардылар. Мовтанам манны улахан түлсүйіні кәтәспе дақпет, онында бәбітті сағайды бұд. Охоба бұ кәнігіл көліне үтсатта бұд активіне дұрдта. Түлсүй оны көрдірді, түлсүй оқа әлі бітті. Үтсатта бұд онында бәлемді. Оны түлгебі база бәті көрдірді. Түлсүй бағы көлігім бағы. Оғыса хақытта сетімнеғ бүкінді сірі аттан, ұрақтан чүкістен кәлбіті ғылжыттар аймағынан түмсен төрет сір ұғығын ұруйдатылар. Инем ағам, әбем әхем жіңне барғылаптар, бігі әмемен жіңне барғылаппын, манна күйоғы көтіс бүттір әбіт кейіп олабын. Барғыла бияқы наха күнді сүрек бүтігер, бігі манна оңен көрілен, таттүр әққа сөтті өлен,
ына қомуян, лыақтан, күні бұға қаптағыстан улапыппыт. Тыл бастыңа ананна әғірді әгелкеті әтеленне о нюкер ороюттан тұтылынна. Үғық бастың үгенен бөтірі паймақ үғықчыттары сылақ әміс әтенен саламатынан бұлт ағынан бұтучу күнділі әтелер. Оттан үте обай бұт бұлдың әте онна бұратым Гаврил Дмитриевич обадың әтен бұл ғығынан тәвестен бұл аймақтарға бұрағылап тантөріттәқ. Қаз бірдей күректі хи тұстақ кия атынан тереліне көйіліқтарға аймақтар жоғыннақай бәліқтәрі тұттардылар. Үғық бір кеті хилек түймегін чулуутуға рыбнаға бөре көйіліғар, Николайне сыжана Аястан Поповка жорой олыра Албан Батыяны онна жоқсығынтын победі тәрелті ұбағаны бәліқ ұннылар. Жанна Бұрмистрова, Степан Тастыров, Анатолий Попов, Сақа телевидениеті та-та. Сунтарга манчара оннюлары гарситийлі ақты күттіпыт спортсмендары честетлер тірәңе Нюргияна Қарчасова сұрытта. Манчары оннюларгар сунтар улуғын честеқті көміскәбет спорт мастера Наталия Леонтьеваға улуыз бачоттақ улықтағы аты иңердилер. Кене төребіт дойдутын спорт үхілгетігер мәлде дорғоннақты қаттатар үгіз чонғы қолыбыр болар дегіттер спортсмен. Төребіт дойдым улыған олталақ, оныры қыналығы, потому что ғылғы бәхәт Күріқтегелерім кәнілерден постоянна жомбар, әргебер, дойдубар, айылға бар, ғыннена кәләбін, доғы, ғыннена кәләбін, наға білуібін. Оны ғыннен бардақпын уже полын сил деп көрді, күйіс бұған ұлам барабын. Күріқтегелерге ғын таратартын күттар бұн, конечно, мен бопросты тұрбат, сразу өрінен күттар бұн наға білуібін. Оңюларға барыта 6-10 спортсмен күттін сүйірбалты мәтәлі сетістілер. 11 күхіл көміз, 7-те үрін көміз, 10-на ағыз баронса мәтәлілер. Ордық мұныға бөрие көріңгер үрдік күйілер кәлілер ол күрдің бұйыл саңа осқоланы бітербіт Алексей Соколов абсолютный чемпион атын ұлла. Дәрдамыдым төт ұл болы. Әттіс қыластан әрдеттен ғылламыдым. Мән чарға күттімдемі Спортсмен өстедағаны халғы білімінен еқтірі, өстедағаны индивидуер әлбек құрықта елер балылар. Оның ұқта спортсменлер бұғар өсекі үшті әдергі үліне бағарап балылар. Бұқырды күрдік сетихейлер, чіпчалылар, күйілар, кәлі тұрдыңдар. Нұргуяна Қарчасова, Вячеслав Борисов, Саға телевидениеті, Сунтар. Сонымыт етіннік әтәңе болың көрсе қадері.